Этэр. 2023 сыл Саха Республикатыгар Үлэ сылынан биллэриллибитэ. Быйыл алтынньы аҕыс күнүгэр Россия үлэтин Геройа Владимир Африканович Михайлов 70 сааһын туолар. Үлэһит үтүөтэ, ыанньыксыт туйгуна, майаактыы сырдатан сулустуу сирдиигин, сахабыт норуота айхаллыыр эйигин, Россия бочуоттуур, сыаналыыр үлэҕин. Владимир Африканович саха омук төрүт дьарыгын сүөһү иитиитинэн өр сылларга дьарыгыран, күүстээх дьаныарынан, майгытынан үрдүк ситиһиилэри дабайбыт Сунтаар улууһа киэн туттар чулуу үлэһит киһи. Өрөспүүбүлүкэ тарбахха баттанар киэн туттар ыанньыксыта, Үлэ албан аата уордьан толору истиэпэннэрин, Саха Республикатын Хотугу сулус, Российскай Федерация Бочуота уордьаннар хабалыырдара, Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо. 2022 сыллаахха Владимир Африканович Михайловка өр сыллаах дьаныардаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, дойду бэрэсидьиэнин Владимир Путин ыйааҕынан Россия үлэтин Геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Үлэһит киһи буоларбар төрөппүттэрим, эбэм улахан өҥөлөөхтөр. Кинилэр тус бэйэлэрин холобурдара миэхэ туохтааҕар даҕаны күндүлэр, диэн үлэ геройа бэлиэтиир. 1973 сыллаахха уолаттар эрчимнээх илиилэрин фермаҕа диэн девизтээх Бордоҥ сопхуос «Маяк» ыччат комсомольскай ферма старшайынан анаммыта. Дьулуурдаах үлэлэринэн коллектив онус пятилетканы үрдүк ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Салгыы ферма коллективнай бэдэрээт ньыматын олоххо киллэрэргэ ыҥырыы таһааран, саҥаттан саҥа ситиһиилэри дабайбыттара. Владимир Африканович тус бэйэтэ хас биирдии ынахтан үс тыһыынчаттан тахса киилэ үүтү ыыр буолбута. Онтон 1984-89 сылларга аренднай бэтэрээккэ көһөн, оройуоҥҥа бу хамсааһын төрүттээччинэн буолбута. Хас биирдии ынахтан түөрт тыһыынчалаах кирбиини ылары ситиспитэ. Коллектив таһаарыылаах үлэтинэн бүтүн Россиятааҕы социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа буолбута. Үлэтэ РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын, Комсомол киин комитетын, СССР тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын, профсоюзтар киин советтарын түөскэ анньынар билиэлэринэн, «Алмаастаах кыраай чорооно» диэн бирииһинэн, Үлэ албан аата уордьан толору хабалыара истиэпэннэринэн наҕараадаламмыта, Үлэ Дьоруойа буолары ситиспитэ. 2000 сылтан Кириэстээх производственнай кооперативыгар үлэлии кэлэн, иккис тыынын ылан, туҥуй бургунастартан саҕалаан 15 сэмэнтээл, 42 Алтай боруода ынахтарын тутан таһаарыылаахтык, наставник быһыытынан үрүҥ илгэни үрүлүтэн инники күөҥҥэ сылдьар. Кини тэрилтэ ыарахан да кэмнэригэр атыттар курдук баран хаалбакка, үлэлээбитин курдук үлэлии, тус холобурун атыттарга көрдөрөр. Билигин Кириэстээх кэпэрэтиибэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн барыстаахтык үлэлиир бастыҥ хаһаайыстыба. Үрдүк наҕараада миигин кынаттаата. Төһө даҕаны сааһырдарбын, тохтоон олоруом суоҕа, өссө үрдүк көрдөрүүгэ дьулуһуом, тыа дьонугар таһаарыылаах үлэ олох тупсуутун сүрүн төрдө. Дьон үлэлиир, олорор усулуобуйатын тупсардахха, тыа сирин сайдыытын түргэтэтиэххэ сөп. Аныгылыы дьиэ-уот, хотон тутар киһи эдэр ыччат үлэлии кэлиэ этэ. Саҥа үлэлиир оҕону көҕүлээн, 300-500 тыһыынчалаах үбү көрүөххэ, тыа хаһаайыстыбатын идэлэригэр быһа киирэллэрин хааччыйыахха, төрөөбүт сиригэр төннөн кэлэрин туһугар үөрэнэр кэмигэр босуобуйа көрүөххэ, оччоҕо тыа хаһаайыстыбата инникитэ кэскиллээх буолуо этэ диэн үлэ геройа бэйэтин санаатын үллэстэр. Владимир Африканович Биир ньыгыл партия чилиэнэ, кэккэ сылларга райсовет, нэһилиэк народнай депутатынан талыллыбыта, төрөөбүт улууһа сайдарын туһугар социальнай, экономическай, культурнай олоҕун сайдыытын боппуруостарыгар актыыбынайдык кыттар. Туйгуннук үөрэнэр Бордоҥ, Кириэстээх оскуолаларын бүтэрээччилэригэр анал стипендия олохтоон, элбэх оҕолоох, кыаммат ыалларга мэлдьи көмөлөһөр амарах санаалаах. Үлэҕэ ситиһиилэрим барыта бар дьоммор, Сунтаарым улууһугар, Сахам сиригэр, дойдубар Россияҕа уопсай интэриэскэ ананар, диир үлэни өрө туппут чулуу үлэһит, Арассыыйа үлэтин дьоруойа Владимир Африканович Михайлов. Кини билигин төһө да сааһырдар үлэттэн илиитин араарбат, үрүҥ ас дэлэйэригэр ахсаабат кыһамньытын ууран үлэ үөһүгэр сылдьар. Киниэхэ чэгиэн доруобуйаны, өссө да үрдүк чыпчааллары дабайарыгар баҕарыаҕыҥ. Владимир Африканович үлэтин-хамнаһын, ситиһиилэрин туһунан улуус хаһыатыгар эрэ буолбакка, республика бэчээттэрэ сиһилии сырдаталлар. Маны таһынан Сунтаар биллэр журналиһа Лариса Семенова-Нуурал 2005 сыллаахха «Махтал эйиэхэ, үлэ киһитэ» диэн документальнай сэһэнэ, 2019 сыллаахха тахсыбыт «Саха сирин үлэһит дьоно» серияҕа «Үлэттэн дьолун булбут герой» диэн кинигэлэртэн сиһилии билсиэххит.